MDC Utpal Debbarmani twidulung bai Krishna Hao Kaipeng Parao swnamjagwi tongmani football ground. Koktisalo a samung humungno visit khlainani thangkha Tipra Mothani Block President Engineer no khobwi bodolni tei kubun adongrok. Sikla hodano phekmani yakni kak rwnani bagwi Krishna Hao Kaipeng Parao football ground swnamnani kok rwmani Utpal Debbarma chongbarini jorao. O kok rwjak tongmani hai kheno samung humung twrwk twrwk chengjakmani koktisalo thaino visit khlainani thangkha Tipra Motha Block President Mahendra Debbarma, engineer rokno khobwi bodolni tei kubun adongrok. Chwng tini o jagao chini East Sodor Korkori bisi bai khobjak Krishna Hao Para. O jaga sara Tripura rajyoni twi Kaipeng Society ni twi kaisa football tournament bosoro waisa wngo. Sara Tripura rajyoni je Kaipeng Society tongmani, amo chini Kaipeng Society ni bisingtwi kaisa chini borom gwnang MDC 11 Maharanipur Telamurani chini Sir Utpal Debbarma kok rilangmani tongo election ni time bo, je o jagao bo haino ang kwplai wng phaimani yagulo, jodi kaham kwrwng khe kwplai wng phaimani yagulo, kwplai wng phaikha hwnkhe Kaipeng Society ni bagwi kaisa football mat swnamwi rinai hinwi kok rilangmani. Tini o jagao Krishna Hao Para o football mat wakhakjagwi tongo. Bo tini phaimankha mung, haiphano bini emergency meeting tongmani bagwi bo Delhi o miyano thangkha. Amoni bagwi bo tini kwrwi phano chwng je chini o jaga phaijak chini borom gwnangjwk, chini Bai Kirti Rangkhol, chini logi tongo chini borom gwnang engineer saheb Da Pijus. Amo hai kheno borok bisingtwino obo mat measurement khainai tini samung khaijagwi tongkha. Taiya je chini borom gwnang Sir Utpal Debbarma kok rilangmani, tabuk je Chakma Ghat to Bormosora to Kunjumura, a jaga bo haino chini social media norok nukha je chini hayung Da Shankar hinwi nai kaisa social media rimani road hamyani tei ang bo haino proposal rohorjak, ar tei Twi Chindram, 11 Maharanipur bisini khobjak Twi Chindram bo haino kaisa foot bridge swnamjagwi tongo. Amo hai kheno kwrwng kwrwng thaio samung cholijagwi tongo chini maya gwnang, borom gwnang MDC sir ni chaitokmung bai. Mat apatoto jeswk mansak tabuk gallery rok to kagoj potro khainani bagwi ri rohorjak, proposal ri rohorjak, haiphano apatoto tabuk borokni o jaga phainai October o Kaipeng Society ni twi kaisa football tournament wngnai. O tournament khainani bagwi emergency jeswk mansak swnamwi tongo football mat. Hambai. Apatoto tabuk je high mast rinai light, omo je ground kisa chikon wng tongmano, kuchuk hajak tongmano, motamuti tai 3 foot hai rok chuk rinai mo ground no. Amo hai khe chwng yang wakhajaknai, yang bahar rijaknai tongo, amo hai khe jeswk bwswk phai, bwswk sebo phai, amo naigranai, amoni pore twrwk twrwk chwng high mast je light kotor, amo bo haino rinani bebostha khai rohorjak, proposal rohorjak, football thwngwi manai. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.